Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul 'alim. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma amin. Didoakan mudah-mudahan para pendengar sekalian dimanapun berada sentiasa dianugerahkan kesehatan, keberkatan, pelindungan daripada Allah Subhanahu wa taala sehingga kita masih dapat mengekalkan istiqamah kita di jalannya, melaksanakan perintah berpuasa sebagaimana yang disyariatkannya, agar semua yang kita lakukan diterima oleh Allah sebagai amal saleh, sementara segala kekurangan dan kecuaian kita diberi kemaafan dan pengampunan olehnya. Allahumma amin. Salawat dan salam mudah-mudahan sentiasa Allah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang rasul, seorang nabi yang sangat menyayangi umatnya, seorang rasul yang telah memperjuangkan kesejahteraan dan kebaikan umatnya, dunia dan akhirat. Satu-satunya rasul yang diharapkan syafaatnya kelak oleh seluruh umat manusia di akhirat. Pada saat anak pinak, harta benda tidak memberi manfaat, kecuali seseorang yang datang menemui Allah dengan membawa sepeng hati yang salim, yang dapat ridha daripada Allah untuk mendapat syafaat yang diizin oleh Allah bin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi wa ala alihi washabihi. Para pendengar yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita tentang rahsia Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Minggu lepas saya telah sampaikan apa yang diuraikan oleh Ibnu Qayyim al-Jauziyah sebagiannya tentang rahsia didahulukannya al-ibadah atas isti'anah. Mudah-mudahan ianya dapat difahami, dimengerti dan dijadikan panduan dalam menjalani kehidupan sebelum kita dipanggil oleh Allah pencipta alam semesta. Ringkas kata, didahulukannya iyyaka na'bud atas iyyaka nasta'in
memberikan makna yang sangat besar untuk kita jadikan panduan. Bukan hanya al-ibadah merupakan hak Allah, kaitan dengan hak uluhiyahnya. Sementara iyyaka nasta'in, al-isti'anah, kaitan dengan sifat rububiyahnya. Bukan hanya al-ibadah berkaitan dengan ridha dan kemurkaan Allah, yakni jika kita melakukan ibadah Allah ridha, jika tidak Allah murka. Sementara al-isti'anah, yakni apa yang Allah berikan pada kita dengan sifat rububiyahnya, belum tentu ianya sebagai tanda kasih sayang Allah. Bahkan boleh jadi ia adalah tanda keberkahannya, contohnya dalam istidraj. Ibadah hendaklah didahulukan sebelum isti'anah, karena beribadah maknanya mensyukuri segala nikmat yang telah dianugerahkan. Sementara isti'anah iyyaka nasta'in, yakni memohon, meminta tambahan nikmat yang belum tentu apa yang kita pohon, yang kita minta itu membawa kebaikan bagi kita. Tentunya mensyukuri apa yang ada itu lebih utama daripada meminta tambahan apa yang kita rasa belum ada. Karena Allah sendiri dengan sifatnya yang maha syakur, maha karim, dengan syakur dan dengan sifat karimnya, bila kita mensyukuri apa yang dah ada, dan itu adalah ibadah, belum pun kita meminta tambahan, Allah sendiri yang akan menambahnya. La in syakartum la azidannakum. Dan banyak lagi, ini sekadar untuk mengingatkan, mudah-mudahan poin-poin penting yang diuraikan oleh Ibnu Qayyim ini menjadi panduan kita. Dan kesimpulannya, kalaupun kita risau dalam kehidupan, dalam dua hal inilah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jika kita risau kerana gagal, tidak mendapatkan apa yang kita minta daripada Allah, gagal mencapai cita-cita, doa kita belum dikabulkan, bila kita risau akan perkara itu, maka kita hendaklah wajib merasa lebih risau jika kita gagal melaksanakan ibadah yang ia bebankan ke atas bahu kita. Karena kegagalan kita melaksanakan ibadah, akibatnya adalah neraka. Sedangkan kegagalan kita mendapatkan apa yang kita minta daripada Allah, yang kita cari daripada Allah, keperluan yang kita nak daripada Allah, tak jadi masalah. Bahkan boleh jadi ketika Allah tidak menjayakan usaha kita, tidak mengkabulkan doa kita, tidak memberikan apa yang kita minta, itu adalah salah satu tanda kasih sayangnya, itu adalah salah satu tanda rahmatnya buat kita. Kerana Allah lebih mengetahui apa yang terbaik bagi hambanya. Allah lebih tahu daripada kita apa yang terbaik buat kita. Pilihan Allah lah pasti yang terbaik buat hambanya. Kita tidak perlulah mendakwa bahwa kita paling tahu apa yang terbaik buat kita. Yang terbaik, yakni kita punya itu, kita punya ini, kita punya itu, kata kita. Tapi belum tentu kata Allah. Saya itu serahkan sajalah pada Allah. Sebab itulah, iyyaka nasta'in bukan hanya memohon, al-isti'anah. Tapi iyyaka nasta'in, kata Ibnu Qayyim, dia juga tawakkul. Ada sikap tawakul. Bukan hanya meminta, tapi tawakul. Menyerahkan hasil usaha yang dilakukan oleh kita, keputusannya, kita serahkan sepenuhnya
kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena nanti terjadi atau tidak, berlaku atau tidak, 100% kerana masyiahnya. Bukan masyiah kita. Bilalah panduan-panduan seperti ini yang digali dan seterusnya diuraikan Ibnu Qayyim dengan sangat bijak, kita fahami, kita yakini, dan kita pegangi setiap saat. Kita yakin tidak ada ruang seinci pun dalam kehidupan, tidak ada masa sesaat pun dalam kehidupan untuk kita bersedih, untuk kita kecewa, untuk kita tak puas hati. Syaratnya diyakini benar, dijadikan pegangan, tapi memang tidak mudah, kan ini kaitannya dengan hati, hati, dan hati. Membetulkan kesilapan yang ada dalam hati itu jauh lebih susah daripada membetulkan kesilapan gerakan-gerakan anggota tubuh badan. Sebab itulah Nabi telah memberitahu kita, mengajar kita 14,5 abad yang lalu, ketahuilah di dalam tubuh badan itu ada mudghah, ketul daging. Idza saluhat saluha sa'iru jasadi. Bila ketul daging itu elok, baik, seluruh tubuh badan jadi baik. Tapi jika ia rusak, rusaklah seluruh badan. Ala wahyal qalbu. Seketul daging itu Nabi kata al-qalbu. Makna fisikali, qalbun adalah jantung. Makna maknawi, qalbun adalah hati. So Nabi bicara dalam hadis itu, membicarakan dua kesihatan sekaligus. Kesihatan fizikal kita, tubuh badan kita, jasmani kita. Nabi kata, ya bergantung pada jantungnya. Yang bertugas untuk mengepam darah seluruh tubuh, mengagihkan darah seluruh tubuh. Jantung sehat, tubuh badan sehat. Tapi Nabi juga cerita tentang kesehatan rohani. Kesehatan rohani terletak pada qalbun yang bermakna hati. Hati letaknya iman, hati letaknya keyakinan, hati letaknya perasaan, suka, tak suka, percaya, ingkar, marah, dengki, memaaf, dendam, dermawan, bakhil, ragu. Tempat semua benda-benda itu, sifat yang baik, sifat itu, itulah namanya qalbun. Di mana tempatnya? Wallahu a'lam. Karena ia bersifat maknawi. Nah, membetulkan itulah susah. Sehingga boleh katakan, kalau membetulkan kerusakan qalbun yang bermakna jantung, itu relatif lebih mudah. Tapi nak membetulkan kerusakan qalbun yang bermakna hati, susah. Kalau qalbun itu rusak, ada masalah, ya pergi ajalah IJN, insya-Allah banyak yang pakar. Malangnya pula ya mas sekalian, bila yang sakit itu fizikal, bila kita sakit fizikal kita lebih tahu daripada orang lain. Kita sudah tahu yang fizikal kita sakit, orang lain belum tahu. Itu jika yang sakit fizikal kita. Berbeza dengan jika yang sakit itu hati. Qalbun letaknya iman, qalbun letaknya perasaan. Bila itu yang sakit, itu yang berpenyakit, biasanya yang punya hati tak perasan. Orang lain yang tahu. Orang lain lebih tahu yang kita ini ada penyakit dalam hati. Orang lain yang tahu bakhilnya orang itu, teruknya orang itu. Dia itu penipu, dia itu sombong, dia itu tak boleh dipercaya. Orang lain lebih tahu yang hati kita sakit. Itu jika hati rohani yang sakit. Yang empunya diri tak tahu pun. Itu bahayanya. Sementara jika yang sakit itu qalbun yang bermakna jantung, yang empunya diri lebih tahu daripada doktor. Sebab dia sudah lama mengadu sakit. Doktor yang hendak merawatnya pun belum tahu yang dia sakit.
Sebab itulah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sebagai obat jika difahami benar. InsyaAllah nanti bila sempat saya tunjukkan di mana syifa penyembuh, penawar yang Allah tawarkan dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yang sempat nanti saya akan sampaikan. Tapi memang sangat panjang. Untuk hari ini sengaja saya ingin menyampaikan jemaah sekalian satu di antara rahsia di dalam iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ini kaitannya dengan bahasa. Tapi walaupun dengan bahasa seperti mana saya katakan tempoh hari, Al-Quran ini, maklumat yang Quran sampaikan, yang Allah sampaikan kepada kita ini bukan semata-mata melalui kosakatanya. Bukan semata-mata melalui makna daripada perkataan. Sebaliknya maklumat yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran melalui banyak cara. Satu di antaranya yakni melalui susunannya, uslub dan terkibnya, struktur ayat dia. Contoh umpamanya iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Yang telah kita beri sebagiannya. Iyyaka na'bud didahulukan, iyyaka nasta'in didahulukan. Ada makna sendiri. Sekarang dari susunan biasa dalam bahasa Arab, yang telah belajar bahasa Arab, kaidah nahwu lah yang biasa, tata bahasa Arab, paling mudah nahwu lah. Jumlah atau ayat atau sentence dalam bahasa Arab ini yang namanya yakni jumlah fi'liyah, susunan biasa yakni fi'il, fa'il, maf'ul bih. Fi'il itu kata perbuatan, verb, fa'il itu pelaku dia, subjek, maf'ul bih itu objek dia. Itu biasanya susunan Arab gitu. Khalaqa Allahu al-insana umpamanya. Khalaqa itu verb, telah mencipta, Allah itu fa'il, subjek, al-insan manusia. Susunan Arab biasanya begitu. Khalaqallahul insana. Telah mencipta oleh Allah akan manusia. Atau bahasa Melayu, Allah mencipta manusia. Jadi susunannya mesti verb, fi'il, kata kerja, fa'il, si pelaku, dan objek. Itu susunan biasa. Tapi di dalam ayat yang sedang kita pelajari ini, terbalik. Susunannya bukan verb, kemudian subjek, kemudian objek. Bukan. Tapi susunannya yakni objeknya didahulukan. Objek maf'ul bihnya didahulukan. Iyyaka, itu objek. Na'budu, kami menyembah. Itu subjek dan verbnya. Jadi maf'ul bihnya, objeknya didahulukan. Akan engkau ya Allah kami sembah. Kan kalau ikut susunan biasa, kami menyembah engkau. Itu susunan biasa. Kami makan buah. Kami minum air. Itu susunan biasa. Ini susunan dibalik. Airlah yang aku minum. Nasi yang kami makan. Saya susunan terbalik. Dia punya objek dia tu. Maf'ul bih dalam bahasa Arab atau ma'mul bahasa umumnya diletak di depan. Iyyaka. Letak depan. Baru nak budu. Iyyaka. Baru nasta'in. Nah, apa rahsia dia? Ini penting sekali. Ada maklumat yang Allah tidak sampaikan yang sangat-sangat penting. Dengan diubahnya susunan ayat ini. Iyyaka na'bud. Akan dikau ya Allah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in. Akan dikau ya Allah kami mohon pertolongan. Sedangkan tadi biasanya susunan biasa kami menyembah engkau ya Allah dan kami memohon pertolongan pada engkau ya Allah. Kan begitu. Tapi rupa-rupanya ada makna lain yang Allah hendak sampaikan pada kita untuk kita pegangi, untuk kita amalkan. Nah, ini yang saya nak sampaikan pagi hari ini. Taqdimul ma'mul 'alal 'amil dalam bahasa Arabnya. Mendahulukan ma'mul atas amil, atas
Baik. Secara ringkas kesimpulannya, dan ini yang paling banyak diuraikan oleh ulama, didahulukannya ma'mul atau maf'ul bi atas amil, iyaka baru nak budu, iyaka baru nasta'in, bukan nak buduka, bukan nasta'inuka, memberi faedah al-hasru wal ikhtisasu. Al-hasru, ha shad ra, hasrun. Ikhtisasu, hamzah kha ta shad alif shad, ikhtisas. Terjemahan Melayu, al-hasru itu maknanya pembatasan. Dibatasi, pembatasan. Al-ikhtisas itu pengkhususan. Jadi iyyaka na'bud ini ada makna pembatasan dan ada makna pengkhususan. Isbatul hukmi lil madhkur wa nafyuhu amma adahu. Menetapkan hukum hanya kepada yang disebut dan menafikan selainnya. Apa maksudnya? Baik, dalam iyyaka na'bud, perbuatan yang kita sebutkan yakni menyembah. Na'budu, menyembah. Al-hasru maknanya pembatasan. Al-ikhtisas maknanya pengkhususan. Maknanya perbuatan menyembah itu hanya kita hadkan, hanya kita khususkan pada Allah saja, pada Engkau saja Allah. Ini bermakna bila kita sudah kata iyyaka na'bud, kita tidak boleh lagi menyembah selain Allah. Itulah maksudnya. Beza dengan bila kita kata na'buduka wa nasta'inuka. Ya Allah, kami menyembah Engkau dan kami memohon pertolongan kepada Engkau. Kalaulah ayatnya begitu, kami menyembah Engkau ya Allah, ya, jika kita menyembah Allah, walaupun saat itu kita juga menyembah selain Allah, waliyadzubillah, kita boleh kata iyyaka na'bud. Kita boleh kata na'buduka, kami sembah Engkau ya Allah, dan kita tidak berbohong. Kita tidak berbohong jika kita kata na'buduka, kami menyembah Engkau ya Allah, karena memang kita sembah Allah, walaupun saat itu kita menyembah selain Allah. Artinya salah satu daripada yang kita sembah, yakni Allah. Walaupun pada masa sama, kita masih sembah yang lain. Itu bila kata na'buduka. Kami sembah Engkau ya Allah. Tapi bila kita kata iyyaka na'bud, Allah suruh kata iyyaka na'bud, bukan na'buduka. Hanya, dibagi. Hanya, itu al-hasrunya. Hanya semata-mata khas akan dikau sahajalah ya Allah kami menyembah. Ini bermakna kita menafikan penyembahan ma'bud selain Allah. Kita tidak boleh lagi melakukan ibadah apapun bentuknya kepada selain Allah, karena kita sudah al-hasru. Di sinilah makna tauhid dalam bahasa akidah. Inilah makna ikhlas dalam bahasa ihsan. Dalam bahasa hati namanya ikhlas. Dalam bahasa akidah namanya tauhid. Dan ini yang telah kita bicarakan pada siri-siri yang lepas. Mengesakan Allah. Mengikhlaskan segala-galanya lillah. Minggu lepas saya juga jelaskan. Tugas utama para rasul dan utusan diutus oleh Allah. Tugas utama. Sebenarnya bukan untuk menyeru manusia meyakini adanya Tuhan, meyakini adanya kewujudan Allah, karena orang kafir Makkah pun mengakui kewujudan Allah dan mengakui Allah itu yang mencipta bumi langit dan isinya. Seperti yang kita pelajari pada siri lepas.
Tetapi tugas para rasul mengajak mereka yang telah mengakui adanya Allah, yang telah mengakui kewujudan Allah dan pencipta alam semesta, mengesakannya. Mengesakannya itu namanya tauhid. Bila nanti melakukan suruhannya, meninggalkan larangannya semata-mata karena dia, itu namanya ikhlas. Inilah makna yang terkandung pada iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Hanya engkau saja. Dan itu syarat yang perlu dipenuhi oleh kita. Tidak boleh tidak. Tak kira siapapun kita yang menyembah Allah. Kaya, miskin, tua, muda, laki, perempuan, orang Arab, bukan Arab. Bila mereka mau ibadahnya diterima, mendapat ganjaran. Bila mau isti'anahnya dikabulkan oleh Allah. Dan Allah ridha ketika memberinya. Dalam ibadah, dalam isti'anah, mesti ada tauhid, mesti ada keikhlasan. Adil kan Allah Subhanahu wa taala dalam mensyariatkan agamanya. Syarat ibadah untuk membolehkan ia diterima. Syarat isti'anah untuk membolehkan Allah akan bagi dengan ridha. Syaratnya mesti ada tauhid. Syaratnya mesti ada ikhlas. Dan siapa saja boleh mengesahkan Allah dan mengikhlaskan. Tak kira. Ada seorang kaya, ada seorang miskin. Anda seorang pergi kerajaan, ada seorang rakyat biasa. Anda duduk kampung, Anda duduk bandar, orang Arab, bukan Arab. Adil. Bayangkan jika Allah menetapkan syarat. Bagi diterima ibadah ini mesti berkulit putih, umpamanya. Wahai sekalian manusia, ibadah yang aku terima daripada kamu hanyalah ibadah yang dilakukan oleh kamu yang berkulit putih. Nanya kita. Semua kita akan tidak berkulit putih. Kita berkulit apa ni? Ciku masak. Kita berkulit ciku masak. Sawo matang, sawo matang. Wahai hambaku yang aku terima ibadahnya, yakni siapa di antara kamu yang berdarah Arab? Nanya kita. Kita bukan berdarah Arab. Siapa di antara kamu yang ibadahnya mau ingin aku terima, mau aku terima, doanya mau aku kabulkan, syaratnya ia mesti bernasab Nabi. Kita bukan bernasab Rasulullah. Allah meletakkan syarat yang semua orang punya peluang yang sama. Tauhid dan ikhlas. Ini mana iyyaka na'bud. Sebab itulah jika orang sudah iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in, tapi dalam hidup masih ada syirik, walaupun syirik kecil. Nanti dijelaskan. Iyyaka nasta'in. Dia sudah ucapkan sehari-hari, tapi masih yakin bahwa nasib baik, nasib tak baiknya dia yakini berpunca daripada tarikh lahir dia. Subhanallah. Di mana letaknya iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in? Jika ia masih yakin bahawa nasib malang yang menimpanya asyik susah satu silih berganti. Oh, ini pasal tarikh lahir awak lah. Memang tarikh lahir awak ni tak membawa ong dalam kehidupan. Pasal awak lahir pada berapa umpamanya? 13 Mei. Pasal awak lahir 13 Mei. Memang 13 Mei itu hari naas lah. Habis macam mana supaya nasib kita berubah? Ya, awak kena tukar tarikh lahir. Macam nak tukar? Oh, awak nasib tak baik, nasib baik pasal umpamanya tai lalat. Masya-Allah, wa'iyadzubillah, wa'iyadzubillah. Pasal kedudukan pintu, rumah awak kurang sengit. Pasal position rumah awak di T junction. Wa'iyadzubillah, wa'iyadzubillah. Oh, pasal nombor rumah awak itu 13. Coba cari rumah yang nombor 8 ke. Ini beli rumah nombor 13, patutlah.
Kalaulah yang percaya benar-benar karut dan marut ini, mas sekalian, orang bukan Islam, ya memanglah itu kepercayaan mereka. Tapi jika yang masih ada saki bagi kepercayaan seperti ini, anak sakit, pasal apa anak sakit? Oh, ini pasal tak kuat nama ni, nama yang awak berikan terlalu berat. Sebab itu anak awak sentiasa sakit. Wah, nama sudah cantik dah. Abdul Qadir, Abdul Qahar, cantik. Akhirnya ditukar nama dia. Yakin. Jadi dia masih ada keyakinan bahawa yang boleh menimpakan madarat, memberikan manfaat dalam kehidupan selain Allah. Coba di mana ia akan nasta'innya? Di mana ia akan na'budnya? Ini yang dituntut oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila seseorang sudah kata ia akan na'bud wa ia akan nasta'in, dia wajib menterjemahkan dalam kehidupan seperti mana yang dibaca dalam iftitah umpamanya. Dalam solat di iftitah sebelum Fatihah baca doa iftitah, inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Dah. Itu. Sungguhnya ya Allah, solatku, ibadahku, hidup dan matiku lillah lah. So iyyaka na'bud didahulukan iyyaka atas na'budu, didahulukan akan dikau atas nasta'in. Al-hasru wal istiqsos. Bahwa pembatasan dan pengkhususan. Artinya ibadah kita hanya hadkan, kita berikan, kita hadkan hanya, kita khususkan hanya pada Allah. Kita mohon sesuatu perlindungan, keselamatan, dan sebagainya hanya pada Allah. Tidak boleh ada lagi keyakinan yang dalam bahasa dipanggil tatoyur, dalam bahasa dipanggil tatoyur. Ya, mungkin orang Melayu cakap apa namanya? Nasib baik tak baik itulah. Sui ke apa? Feng shui ke apa nama dia? Masih ada orang pakai, oh, cobalah pakai gelang ini. Kalau awak pakai cincin ini, nanti awak senang berniaga. Kalau coba awak ni senang, nanti nak naik jawatan. Pasal awak ni kenapa ni? Awak asyik accident aja. Oh, ini nampaknya memang awak ni masih bawa badi agaknya. Mari kalau begitu kita mandikan dengan air bunga. Mandikan dengan air bunga. Diambil airnya pada 7 perigi. Wal'iyadzubillah, thumma na'udzubillah. Subhanallah. Nampaknya belum memahami apa makna iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Walaupun mungkin semasa baca iyyaka na'bud mungkin sampai pejam-pejam mata. Ada orang kan baca iyyaka na'bud dalam solat sampai pejam-pejam mata. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Tapi dalam praktik sehari-hari jauh panggang daripada api. Ya hidup akhirnya susah. Karena dia punya banyak Tuhan yang perlu diminta restunya. Dia percaya hari baik, hari tak baik. Percaya angka baik, percaya angka tak baik. Percaya macam-macam, banyak Tuhan yang perlu diminta restunya. Orang Muslim hanya punya satu Tuhan yang segala-galanya dia pengatur segala-galanya. Ini namanya al-hasru wal ikhtisas. Dalam bahasa akidahnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah majak kita tauhid. Dalam bahasa ihsannya kita diajar ikhlas. Baik, jamaah sekalian. Ada istilah yang diperkenalkan. Satu di antaranya dahulu yang memperkenalkan, yakni Asy-Syahid Said Qutb. Saya tertarik istilah yang diberikan beliau tentang ikhlas ini. Berkaitan dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dalam beramal, dalam beribadah, ialah karena tugas hidup kita ini, tugas kita semasa hidup ini kan hanya satu, al-ibadah. Yakni mengabdikan diri kepada Allah semata-mata. Kepada Allah semata-mata.
dalam usaha kita melaksanakan ibadah pada Allah Subhanahu Wa Taala di jamaah sekalian, bila kita mau betul-betul ikhlas lillahi taala, apa saja, duduk diam kita, berjalan dan bergerak kita, bekerja kita, buat apa semualah yang menepati tuntutan iyyaka na'bud, yang menepati tuntutan iyyaka na'bud, ada 3. Paling tidak ada 3 syaratnya. Bagaimana hidup kita ini dapat menepati tuntutan iyyaka na'bud, hanya di Kau ya Allah yang kami sembah. Ada 3 syaratnya. Untuk sementara yang dari ini yang saya sampaikan, walaupun ada uraian dari aspek yang lain. 3 itu begini. Ya. Pertama, lillah. Coba jamaah boleh tuliskan. Pertama, lillah. Kalau rekodkan ya. Lillah. Kedua, billah. Ketiga, ma'allah. Ma'allah. Saya ulangi. Pertama, mesti menepati ibadah itu mesti, saya ulangi ya. Jika kita mau ibadah kita, jika kita mau iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in ini menepati sebagaimana yang Allah tetapkan, cara kita melaksanakannya mesti menepati 3 perkara ini. Apa yang pertama? Ibadah itu mesti lillahi. Lam, ha, lillah. 1. Kedua, mesti billahi. Billahi. Ba, alif, lam, ha. Ba, alif, lam, ha. Billahi. Yang ketiga, ma'allahi. Ma'allahi. Mim, ain, Allah. Ma'allah. 3 ini penting. 3 ini penting. Baik, saya jelaskan. Apa makna lillahi? Lillahi ini sebetulnya telah saya sampaikan pada penjelasan beliau. Lillah mana kerana Allah. Lillah mana kerana Allah. Yakni kita melakukan semua itu kerana Allah yang suruh. Ingat, kerana Allah yang suruh. Saya ringkaskan ya, saya tidak mau mengulangi apa yang telah saya sampaikan. Jadi saya coba ringkas saja. Lillah di sini, ibadah lillah yang terjemahan lam di situ, sebenarnya maknanya yakni kerana Allah. Artinya apa? Kita melakukan apa saja kerana Allah suruh. Kenapa awak berpuasa bulan Ramadan? Kan puasa itu penat. Jawablah. Bila ada orang tanya, atau jika nafsu kita tanya, kenapa awak susah payah nak puasa? Sanggup tak makan, tak minum, penat lagi. Katakan, jawablah. Kerana Allah suruh. Kerana Allah suruh. Apakah ini bermakna jika Allah tak suruh kamu berpuasa Ramadan selama 1 bulan kamu tidak puasa? Ya tentulah tidak. Buat apa? Buat apa nak menahan lapar dahaga selama 1 bulan? Kalau bukan kerana Allah suruh. Kalau hanya sekadar diwajibkan oleh kerajaan, siapa yang mau? Kenapa awak sanggup pergi haji? 2 bulan pula tu. Makan masa yang lama, tenaga di sana pula sakit. Tak kena gaya, Masya Allah. Selama di sana sakit teruk, masuk hospital. Kan susah, tempat berdebu, apalagi puluhan tahun yang lalu. Kenapa awak pergi susah payah? Naik kapal laut pula. Jawablah, kerana Allah suruh. Ini lillah tu macam tu. Kerana Allah suruh. Jadi apakah ini bermakna jika Allah tak wajibkan kamu pergi haji, kamu tak nak pergi Makkah? Buat apa pergi Makkah? Nak tengok apa? Nak tengok apa? Nak tengok padang pasir. Ini lillah pertama. Kerana Allah suruh. Itu makna lillah. Bila itu sudah itu niatnya, ya ikhlas kita.
Kenapa awak tolong orang itu? Awak ini susah dan dia awak senang. Awak nampak kenapa awak tolong dia? Kerana Allah suruh saya tolong dia. Saya senang, dia susah. Orang yang senang, Allah suruh tolong orang yang susah. Walaupun dia tak minta tolong, saya tolong. Sebab Allah suruh saya. Bukan kerana dia minta tolong. Jika dia tak mau minta tolong pun, saya akan tolong dia. Oh gitu, iya. Ada kucing, katalah melompat-lompat, akhirnya masuklah ke parit, ke longkang, badannya penuh dengan lumpur, kucing itu hampir mati. Kita nampak kucing itu tak pun minta tolong pada kita. Ketua kampung pun tak suruh kita tolong kucing tadi. Kita melihat sendiri, lalu kita tolong. Kenapa? Kenapa awak selamatkan kucing daripada mati? Allah suruh melalui nabinya. Bahwasanya menyayangi, mengasihi makhluk Allah itu ibadah dan ada pahalanya. Allah yang suruh. Orang yang mengasihi sama makhluk Allah akan kasih. Oh, sebab Allah. Jadi adakah jika Allah tak suruh kamu takut? Ya mungkin. Jadi tak perlu tanya, tak perlu apa nanti balasannya kucing nanti kalau aku tolong terima kasih ke tidak. Kalau nanti aku tolong kucing ni aku dapat penghargaan atau tidak. Bila nanti aku selamatkan kucing ni, nanti ada orang yang tidak atau tidak. Apa untung aku? Bukan aku tergesa-gesa nak pergi kerja, terpaksa berhenti. Itu langsung tak ada dalam fikiran orang yang sudah lillah dalam ibadah. Rasanya dia merasa bersalah besar ketika Allah menyuruh melakukan suruhannya dan dia ada peluang melakukannya dan ia mampu melakukannya, tapi dia tidak mau melakukannya. Kalau itulah motifnya, itulah yang motivate diri kita untuk buat apa yang disuruh kerana Allah suruh, namanya sudah lillah itu. Dia sudah tidak fikir nanti apa, saya kata kucing itu terima kasih atau tidak, orang itu nanti balas atau tidak. Nanti kalau aku tolong aku bantu dia, sekarang susah nanti jadi senang. Sekarang tak ada rumah, lalu kalau saya betulkan rumahnya, agak-agak nanti terima kasih pada saya atau tidak. Agak-agak nanti saya dapat kredit atau tidak. Nama aku menjadi terkenal atau itu langsung tidak ada dalam pertimbangan sedikit pun. Yang ada Allah suruh saya tolong dia. Itulah iyyaka na'bud lillah itu macam tu. Mari kita lihat ayatnya. Ayatnya banyak ya dalam Al-Quran. Kita lihat satu saja. Lihat dalam surah Al-Lail, ya mas sekalian. Coba tolong tayangkan. Surah Al-Lail. Bermula ayat yang ke-17. Surah Al-Lail, surah 92. Bermula ayat 17. Boleh tayang? Boleh display kan? Kalau boleh sila, kalau tak boleh pun tak apa. Sudah ada yang jumpa? Kalau ada yang jumpa, ada agak yang ingin membacakan buat kita semua. Surah Al-Lail, bermula ayat 17. Kalau ada yang dah jumpa, ada yang ingin bacakan untuk kita? Boleh agaknya? Ada? Tak ada? Halo? Ada dengar? Ya, halo? Surah Al-Lail, Ustaz.
Ya, surah Al-Lail. Ayat berapa Ustaz? Bermula 17. Tolong bacakan. Yang mana? 17 yang Allah wasayujan tu ya Ustaz. Iya, sila. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasayujannabuhal atqa allazi 17 saja sampai habis Ustaz. Terus ya, terus. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasayujannabuhal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wa la sawfa yarda. Masyaallah, tabarakallah. Oke, terima kasih banyak. Wasayujannabuhal atqa. Neraka lazo, neraka yang panas, yang apinya berkobar-kobar, akan dijauhkan oleh Allah daripada orang yang al-atqa, yang paling takwa. Atqa itu benar paling takwa. Karena di antara sekian banyak orang takwa, itu ada makom, ada tingkatan. Ada yang takwa biasa, ada yang takwa menengah, ada yang sedang, ada yang tua, ada yang paling tinggi sekali. Atqa orang yang takwanya paling atas lah. Nah, itu selamat daripada neraka lazim. Nah, Allah jelaskan kepada kita siapa orang yang paling takwa, bukan orang bertakwa. Yang paling takwa ialah alladzi yu'ti malahu yatazakka. Yakni orang yang memberikan hartanya yatazakka, semata-mata karena nak menyucikan. Apa yang hendak dibersihkan, yang hendak disucikan? Dirinya daripada hubud dunia. Untuk menghilangkan rasa perasaan memiliki. Segala harta yang ada di tangannya, kan? Dia yakin bahawa itu pemberian Allah, bukan dia pemiliknya. Dia tak mau ada perasaan memiliki. Karena Allah yang memilikinya, sekarang Allah pula menyuruhnya memberikan apa yang jadi milik Allah kepada orang lain yang memerlukan. Maka dia berikan. Semata-mata karena itu. Yatazakka, membersihkan dirinya. Dan juga membersihkan hartanya. Mungkin dalam harta yang banyak itu masih bercampur dengan hak orang lain. Itu dia. Allah suruh bersihkan hartamu. Karena dalam hartamu itu masih bercampur dengan hak orang lain. Bersihkan hati kamu. Kenapa dalam hati kamu ada perasaan, merasa memiliki. Sedangkan apa yang aku berikan padamu itu aku pemiliknya. Aku hanya bagi izin kepada kamu untuk memanfaatkannya. Memudahkan kamu untuk melaksanakan tugas yang aku amanahkan pada kamu, yang ibadah. So tujuannya satu aja, yatazakka. Bukan cari nama, bukan itu, karena Allah suruh. Kemudian, wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Sedangkan tidak ada hak bagi seseorang, yakni yang diberi, atasnya dia yang memberi, min nikmatin tujza, nikmat yang perlu dibalas. Artinya bila kita memberikan pertolongan pada orang lain, bukan karena kita membalas budi, bukan sebab orang itu tempoh hari tolong kita. Dulu orang itu tolong kita, tak apalah karena dulu tolong kita, sekarang saya nak balas baliklah. Bukan itu tujuan dia. Walaupun tujuan seperti itu pun tidak salah. Sebab jemaah sekalian, menolong orang yang telah pernah menolong kita itu tidak berat. Tidak berat. Itu ringan. Yang lebih berat, tolong orang walhal kita tak termakan budi pun orang itu. Bukan karena membalas budi. Lebih-lebih lagi, kita tolong orang yang dahulu enggan menolong kita.
Lagi berat. A'ti man haramaka. Berikan oleh kamu pertolongan kepada orang yang dahulu menolak memberi pertolongan pada kamu. Coba, ringan atau berat? Silman qata'aka. Sambung silaturahim dengan orang yang telah memutuskan persaudaraan dengan kamu. Coba, berat atau tidak? Kalau berkunjung kepada orang, para sahabat, membalas kunjungan, itu mudah, namanya mukafi. Muasil maknanya sambung yang dah putus. Orang itu dah tak nak jumpa kita, tapi kita masih berusaha terus untuk menyambungkannya. Kita beri pertolongan orang itu, wahal dahulu orang itu menolak memberi pertolongan pada kita semasa kita susah. Kita berbuat baik pada orang, walhal orang itu berbuat tak baik pada kita. Lalu kenapa kita lakukan semua itu? Saya lakukan bukan pasal dia pernah menolong saya. Saya tolong dia bukan karena dia pernah membantu saya. Tidak. Bukan membalas budi. Tapi aku lakukan ini illabtigha'a mardati rabb illabtigha'a wajhi rabbihil a'la. Melainkan semata-mata kerana hendak mencari ridha Allah yang maha tinggi. Inilah lillah. Kita buat semata kerana Allah suruh. Kalaupun kita ingin balasan, balasnya minta kepada yang menyuruh. Bukan minta kepada yang kita tolong. Kita tolong orang susah. Yang suruh kita tolong kan Allah. Sebab itu kalau kita inginkan balasan, jangan minta balasan daripada orang kita tolong. Cik, kami tolong ini, hari awak saya tolong, tapi lain kali bila nanti awak sudah senang, jangan lupa saya. Lah, kenapa kita minta balasan daripada yang kita tolong? Mintalah balasan pada yang menyuruh kita menolong. Yang menyuruh kita menolongnya Allah. Itu namanya lillah. Kita buat karena Allah suruh, kita minta balasan pun kepada Allah yang menyuruh kita. Kan ikhlas namanya. Riak pasti tidak ada dalam hal itu. Kita salat, kenapa awak salat? Allah suruh. Oh iya, Allah suruh. Yalah, kalau awak ada salat ke pasal Allah suruh, tapi maknanya awak inginkan balasan jugalah. Takkan dia buat kerja pernah-pernah tak inginkan balasan. Iyalah, saya pun memang nakkan balasan. Balasan apa yang kamu nak dengan salat kamu yang rajin, qiyamul? Ya, daripada Allah. Karena Allah yang suruh saya menyembahnya, maka saya diberi hak oleh Allah, diberi izin oleh Allah untuk minta upah. Daripada siapa? Daripada dia menyuruh. Jangan minta upah pada manusia. Orang riak itu kan minta upah kepada manusia. Mencari kedudukan di depan mata manusia. Itu riak. Maka di situ lillah pun sudah batal. Ia karena budnya sudah tercemar. Dalam ayat ini jamaah sekalian, dalam riwayat tafsir dikaitkan dengan Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq. Walaupun sahabat-sahabat banyak yang melakukannya. Abu Bakar ini bila bersedekah sebenarnya sudah tidak kira orang. Orang itu akan membalasnya ke tidak ke, itu tidak ada masalah. Bukan karena membalas budi. Dan ini juga dinyatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, lihat dalam surah Al-Insan. Ini makna lillah. Al-Insan. Ayat yang ke-9. Coba lihat. Surah Al-Insan ayat 9. Okey, siapa yang dengan sukarela hendak bacakan? Surah 76 ya. Surah 76 ayat yang ke-9. Coba siapa dengan sukarela tolong bacakan. Assalamualaikum Ustaz, saya baca. Ya, silakan. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Innama nut'imukum liwajhillah
لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Masya Allah, tabarakallah. Iya. Innama nut'imukum liwajhillah. La nuridu minkum jazaan wala syukura. Ini sambungan daripada ayat yang sebelumnya. Ayat yang ke-8. Wa yut'imuna at-ta'ama, dan mereka memberikan makanan ala hubbihi, yang masih diperlukannya, dicintainya, diberikan pada orang miskin, yatiman, yatim, asiran, dan tawanan perang. Maknanya, ia bagi sesuatu pada orang lain yang memerlukan. Sedangkan benda yang diberikan itu dia masih perlukan. Kalau kita beri sesuatu pada orang yang kita dah tak perlukan, itu ringan. Bagi baju kepada orang yang tak ada baju, karena kita dah tak nak baju itu. Itu ringan dia mas sekalian, tak ada masalah. InsyaAllah dapat pahala, tapi ya belum hebatlah. Memberikan sesuatu pada orang yang memerlukan, dan benda yang kita berikan itu, kita sendiri sebenarnya dah tak perlu, dah tak nak dah. Oh, siapa yang nak baju saya tu banyak tu, kalau kamu ambil, ambil lah. Lagi pula saya pun dah tak nak. Dah lama dah tak nak pakai lah. Semua pun dah tak sesuai untuk saya pakai. Semuanya dah besar sangat. Banyak. Tu boleh, insya-Allah, tidak ada masalah. Dapat pahala. Ini orang atqa, ini orang paling tinggi takwanya. Jadi memberikan apa yang dia masih suka, yang masih perlukan. Kemudian masa memberikan itu pula, innama nut'imukum, hanya saja. Nut'imukum, kami beri makanan pada kamu, kami beri pertolongan pada kamu, kami beri bantuan pada kamu ini liwajhillah. Itu ada lam ya. Inilah liwajhillah, itu lillah tu gitu lah. Kerana semata-mata mencari doa Allah. Kerana semata-mata Allah yang suruh saya tolong kamu. Kami tolong kamu ini semata-mata karena Allah suruh saya tolong kamu. Kami tolong kamu ini semata-mata karena nak mencari keridhaan Allah, bukan keridhaan kamu. Adapun kepada kamu yang kami tolong, la nuridu minkum jazaan. Kami tidak menghendaki daripada kamu apa-apa balasan. Kamu nak balas lain kali ke tidak, bagi saya tak ada masalah. Karena memang bukan itu tujuan kami tolong kamu. Suatu hari nanti kamu ingat aku atau tidak, itu tak ada masalah. Kami tak mengharapkan jaza. Wala syukuran. Jangankan balasan. Ucapan terima kasih pun kami tak nak. Kami tak mengharapkan. Kamu mau terima kasih ke tak terima kasih, itu urusan kamu. Urusan saya telah selesai setelah saya menolong kamu dan mengharapkan syakur daripada Allah. Bukankah itu mana lillah yang paling dahsyat itu? Bukankah itu iyyaka na'bud yang luar biasa itu? Kita tolong orang susah, orang itu terima kasih pun tidak. Apalagi membalas terima kasih pun tidak. Apalagi mungkin menganggap remeh pertolongan kita. Macam mana agaknya hati kita? Itulah ujian ibadah yang paling dahsyat. Itulah ujian iyyaka na'bud. Mungkin kita, apa dah ini? Dahlah membalas pun tak mungkin. Ini ucapan terima kasih pun tak mau. Dahlah terima kasih pun tak nak. Malah pula meremehkan pertolongan kita. Kita dah penat-penat menolong. Dahlah tak mau terima kasih. Meremehkan pula bantuan kita. Hati kita pasti rasa, kalau aku tahulah macam ini, mungkin kami tak akan. Jangan sampai, sebab inilah ujian iyyaka na'bud yang paling berat sekali. Setan telah mempengaruhi keikhlasan kita melalui tindakan orang kita tolong. So kita tidak perlu peduli, tidak perlu mengambil berat sikap orang itu pada kita. Walaupun adalah ayat untuk orang yang kita tolong. Ada ayat Allah untuk kita yang menolong. Bila kita menolong, sudah. Kita serahkan saja. Ada ayat Allah bagi yang kita tolong. Kalau kita sedang menerima pertolongan orang, ada ayatnya buat kita. Yakni kita suruh berusaha membalasnya. Gitulah.
Tapi bila kita menolong orang, ayat Allah pada kita, ya kita jangan mengharapkan balasan. Masing-masing ada ayatnya. Jangan kita ingatkan. Jangan kita ingatkan. Saya tolong awak ingat. Karena awak sekarang telah mendapat petunjuk daripada saya. Ingat firman Allah kepada awak. Fa'idha khuyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bila kamu mendapat penghormatan, penghargaan, pertolongan pada orang lain, maka berusahalah kamu untuk membalasnya dengan yang lebih baik. Ya, paling tidak samalah. Itu ayat untuk kamu. Jangan, tak perlu. Ayat untuk kita bila kita tolong, ayatnya berbunyi, wala tamnun tastaksir. Janganlah kamu memberi sesuatu dengan harapan mendapatkan balasan yang banyak. Begitu cara ikhlas. Bila kamu memberi, la tamnun, jangan kamu memberi. Tastaksir. Dengan mengharapkan balasan banyak. Sudah, balasannya daripada Allah. Itu lillah. Pertama ya, itu syarat iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Penjelasannya agak panjang, tapi saya cukupkan itu saya lillah. Ini kaitannya dengan ikhlas yang panjang. Baik, mungkin sebelum saya sambung, nomor 2 yakni billah kan tadi. Billah nomor 2. Syarat kedua billah. Yang tadi lillah. Mungkin ada yang ditanyakan sebelum saya teruskan. Silakan. Mungkin ada pertanyaan, tak ada apa yang saya sampaikan selama 1 jam ini. Sebelum kita sambung. Ya, saya bagi masa, bagi peluang. Alhamdulillah semua dapat difahami ya. Kalau semua dapat difahami, maka kita masuk pada yang kedua. Syarat yang kedua. Yang keduanya yakni billahi. Ba, alif, lam, ha. Billah. Tadi lillah. Lillah itu yakni kita buat sebab Allah suruh, kita buat semata karena mengharapkan balasan daripada Allah yang menyuruh kita buat. Sekarang billah. Ini rahsia kedua. Iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in. Ini boleh rujuk pada seperti yang kita sudah maklum dalam kitab Ibnu Qayyim itulah Madarijus Salikin. Apa billah itu ya mas sekalian? Apa makna billah? Billah kalau terjemahan Melayunya yakni dengan Allah lah. Ba itu dengan. Billah itu mana dengan Allah. Apa makna dengan Allah? Mari kita lihat ayatnya dahulu. Kalimah billah dalam Al-Quran ini mari kita lihat ayatnya dulu. Coba lihat surah An-Nahl ayat 127. Surah An-Nahl 127, surah 16. Ayat 127. Second last lah. Ya. An-Nahl semuanya ada 128 ayat. Ini ayat yang ke-127. Okey, lagi siapa? Agaknya dengan sukarela untuk membacakan untuk kita semua. Sila mengambil keberkatan sempena bulan Ramadan, kita tadabbur Al-Quran. Pahalanya berganda. Mendengar insya-Allah dapat pahala, pelajar insya-Allah, membacanya ada tambahan pahala. Ada nilai tambah. Sila. Yang lain mungkin yang dapat baca. Okey, silakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Wa la tahzan 'alaihim wa la taku fi dhayqin mimma yamkurun.
ya'malun. Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih banyak. Wasbir. Dan bersabarlah engkau. Sabar. Pengertian sabar, itu tajuk yang lain. Mungkin ada kelas lain, kami sudah faham semuanya. Wa ma sabruka. Dan tiadalah kesabaranmu. Illa, tengok. Billah. Di situ bukan lillah ya. Billah. Kalau lillah maknanya kita sudah tahu. Wa ma sabruka illa lillah. Itu maknanya. Dan tiadalah kesabaran kamu itu kecuali semata-mata lillah. Karena Allah suruh, karena mengharapkan balasan daripada Allah. Itu kalau lillah. Ini billah pula. Dan tiadalah kesabaran kamu illa billahi, kecuali semata-mata dengan Allah. Ingat ya, sabar itu termasuk ibadah. Karena ia perintah Allah. Apa yang Allah minta daripada kita, bila kita melakukannya, itulah namanya ibadah. Apa yang Allah suka kita buat, apa yang Allah suka kita ucapkan, yang kita pelajari tempoh hari. Maksudnya apa? Walaupun ayat ini ditujukan dari ayatnya semacam khas kepada Nabi Muhammad SAW, tapi ia berlaku bagi seluruh umatnya. Wahai Muhammad, bersabarlah engkau menghadapi kaum kamu, kedegilan kaum kamu. Dan tiadalah kemampuanmu bersabar. Jadi kalau kamu mampu bersabar menghadapi ujian ini, sebenarnya kemampuan kamu bersabar itu semata-mata billah. Bukan lillah. Billah di situ maknanya dengan sebab pertolongan Allah. Billah maknanya dengan sebab pertolongan Allah. Wala tahzan alaihim, dan jangan kamu tersedih atas mereka, wala taku fi dhaukin, jangan kamu merasa sempit mimma yang kurang daripada mereka tipu dayakan. Baik. Poinnya dalam itu saja. Yang kalimah wa ma sabruka illa billah. Dan tiadalah kemampuanmu bersabar itu kecuali semata-mata kerana pertolongan Allah. Masya Allah. Apa maksudnya? Ini telah saya sampaikan ketika kita bicara tentang jenis-jenis manusia berkaitan dengan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan saya juga telah jelaskan pada siri yang keberapa saya lupa, yakni kaitan atau disertakannya kalimah iyyaka na'budu dengan iyyaka nasta'in. Apa kaitan ibadah dengan isti'anah? Saya telah menyampaikan. Satu di antara maksud terpentingnya, Allah suruh kita beribadah. Beribadah, menyembahnya. Dan macam-macam jenis ibadah. Hakikatnya, jamaah sekalian, kita ini tidak punya kemampuan untuk melakukan perintah Allah. Sekecil dan seringan apapun. Tanpa bantuan dan pertolongan Allah. Itu kan yang kita dah pelajari sama. Sebab itu, ketika kita dengar azan, kan kita disunatkan mengikuti apa yang diucapkan oleh muazzin. Karena itu zikir. Muazzin kata Allah Akbar, kita kata Allah Akbar. Kan? Muazzin kata asyhadu alla ilaha illallah, kita kata asyhadu alla ilaha illallah. Kecuali bila muazzin mengajak kita solat, hayya 'alas solah. Muazzin disuruh oleh Allah mengajak kita meraih kejayaan. Hayya 'alal falah. Itu kan ajakan, itu kan suruhan. Karena itu suruhan, itu ajakan, kita tak mampu nak melaksanakannya tanpa bantuan Allah. Sebab itulah bila mendengar ayat itu, seruan itu, kan kita baca la haula wala quwwata illa billah. Seakan-akan kita kata, ya Allah, aku menerima panggilanmu ya Allah. Aku menerima suruhanmu ya Allah. Kamu suruh kami, engkau suruh aku ya Allah untuk salat. Ya, aku menerima. Aku akan lakukan. Tapi ya Allah, diri ini lemah. Tidak mampu melakukannya. Tanpa pertolonganmu, tanpa kekuatan yang kau berikan. La haula wala quwwata billah. Sebab itulah ya Allah, tolonglah bantulah aku, tolonglah beri aku kekuatan
yang dengannya aku mampu melaksanakan perintahmu. Sehingga doa yang kita selalu baca, doa yang diajarkan oleh Nabi pada Muaz bin Jabal, Allahumma inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sentiasa minta bantuan. Ini bermakna apa? Ini bermaksud bila kita mampu melaksanakan apa saja bentuk ibadah suruhan Allah, itu semata-mata kerana pertolongan Allah. Bila itu kerana pertolongan Allah. Yakini itu. Bukan sebab kita kuat, bukan. Bukan kerana sebab kita pandai, bukan. Bukan kerana sebab kita senang, bukan. Saya berani mengatakan begini. Orang boleh menolong orang, bantu orang, bukan sebab dia kaya. Kita ni sering kata, bila tengok orang dermawan, ya dia bolehlah, dia banyak duit. Dia banyak duit bolehlah. Tak. Dia boleh bagi orang, boleh tolong orang bukan sebab banyak duit, bukan sebab kaya. Kalaulah orang boleh tolong orang sebab dia kaya, betapa banyak orang yang lebih kaya daripada dia, tapi tak ada bantuan pun. Orang boleh qiyamul lail ketika orang lain tidur, bukan sebab dia sihat. Ya awak bolehlah qiyamul lail sebab awak sihat, awak dah pencen, bolehlah. Saya bekerja, pagi-pagi kena bekerja. Mana boleh buat qiyamul lail macam awak? Awak bolehlah. Orang boleh qiyamul lail sebenarnya yang lain, bukan sebab dia sihat, bukan sebab dia pencen. Kalau orang boleh qiyamul lail kerana sihat, kerana pencen, betapa ramainya orang sihat dan pencen tak mampu qiyamul lail. Orang pergi belajar, mampu belajar. Bukan masa untuk belajar. Bukan kerana dia banyak masa. Bukan kerana tak ada kerja. Kalaulah orang boleh belajar agama kerana ia banyak masa, kerana dia tak ada kerja, betapa ramai orang yang banyak masa, tak ada kerja, tak juga belajar. Ini bukti bahawasanya bila seseorang itu mampu melakukan ibadah, benda yang baik, mampu meninggalkan yang tak baik, kejayaannya itu semata-mata kerana pertolongan Allah. Bila orang yang faham akan makna ini, insya-Allah ujub itu akan hilang. Percayalah. Orang itu akan bebas daripada ujub. Ujub itu kan orang melakukan satu perbuatan dan dia fikir kerana kebolehannya, kerana kepintarannya, kerana kehebatannya. Dia lupa bahawa kemampuannya melakukan satu kebaikan itu semata-mata kerana pertolongan Allah. Jadi kalau yang pertama tadi lillah itu boleh menghilangkan riya, memahami billah boleh menghilangkan ujub. Boleh menghilangkan ujub. Subhanallah. Amal yang bebas daripada riya dan bebas daripada ujub, maka amal itu ikhlas. Amal itu diterima oleh Allah. Walaupun ia kecil, walaupun ia sedikit, pahalanya sangat besar. Pahalanya sangat besar. Itu makna billah. Ima ketika kita mampu buat suruhan, wa ima ketika kita mampu meninggalkan larangan. Yakinlah kemampuan kita itu, kejayaan kita buat yang disuruh, tinggal yang ditegah itu, bukan pasal kita ini, bukan pasal ini. Tak, pasal Allah tolong. Sebab itu kita kata la haula wala quwata illa billah. Bila keyakinan ini ada dalam diri kita, pertama, ujub itu hilang, sirna, tak ke mana. Dan setiap kali kita berjaya melakukan amalan, akan bertambah-tambahlah syukur kita pada Allah. Apa yang kita syukuri? Kita mensyukuri kerana Allah tolong kita, bantu kita, sehingga kita berjaya melakukan suruhannya. Masya Allah. Allah suruh kita,
Kemudian kita bersedia menerimanya. Kita pun sudah perlu bersyukur karena ramai orang yang menolak. Kemudian kita berjaya melakukannya. Kita kena bersyukur lagi. Kenapa? Karena kita mampu melakukan tadi atas pertolongan Allah semata-mata. Tanpa pertolongan Allah. Ujub hilang, bersyukurnya bertambah. Kecil amalan. Tapi bila ada seperti itu dalam hati si pelakunya, pahalanya tidak terkira. Baik, sekarang coba lihat lagi satu contoh. Billah ini, contoh yang mudah. Lihat dalam surah Yusuf. Surah yang ke-12, ayat 33. Surah 12 ayat 33. Okey, siapa yang jumpa? Tolong. Siapa ni Isbarila? Tolong bacakan untuk kita semua. Bismillah. Sila. Pendek saja ayatnya. Ya, sila. Ya, okey, itu sudah ditayang tu. Sila. Mungkin yang lelaki ada? Muslimin? Tidak ada. Okey, tak apa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Qala, berkata Yusuf. Ini kisah Nabi Yusuf ya. Nabi Yusuf yakni Masya Allah, Nabi yang lengkap lah. Mempunyai keteladanan yang lengkap. Kanak-kanak boleh menteladani Yusuf. Bagaimana Yusuf ketika kanak-kanak. Remaja boleh menyambut teladan dari Yusuf. Bagaimana keteladan Yusuf remaja. Seorang pekerja, buruh kasar istilahnya, bahkan hamba abdi, boleh belajar pada keteladan Yusuf. Bagaimana kita Yusuf menjadi seorang hamba abdi. Seorang pegawai kerajaan, bahkan berjawatan besar, ketua negara, boleh belajar dengan Yusuf. Bagaimana kita Yusuf jadi orang besar di Mesir. Orang miskin boleh belajar kepada Yusuf ketika Yusuf miskin. Lengkaplah Yusuf ini. Apa ni? Dan diuji oleh Allah dengan pelbagai ujian. Diuji dengan kesusahan sudah. Pernah menjadi mangsa kedengkian adik-beradik. Sudah. Pernah menjadi mangsa tamak haluba peniaga yang materialistik. Sudah. Pernah menjadi mangsa fitnah bagi perempuan Mesir, bahkan termasuk pembesarnya. Pernah menjadi mangsa kezaliman undang-undang yang dikuasakan pada masa itu. Kerana dimasukkan penjara tanpa melakukan apa-apa kesalahan. Pernah diuji oleh Allah, yakni ada peluang untuk membalas dendam kepada orang yang pernah menzaliminya puluhan tahun yang lalu. Dia ada peluang, dia ada kemampuan, tapi dia memilih untuk memaafkan. Pernah, yakni ketika adik-beradik datang ke Mesir, adik-beradiknya tidak mengenali Yusuf, tapi Yusuf kenal mereka. Abang-abang ni inilah dahulu yang pegang saya, inilah dahulu yang ini. Satu orang. Yusuf kenal, akhirnya, dan Yusuf lebih memilih untuk memaafkannya. Masya Allah. So, Yusuf lengkap.
Kejayaan Yusuf itu jamaah sekalian. Yusuf mengakui, rupanya dia mengakui kelemahan dirinya. Dia sedikit pun tak merasa hebat. Ini hebatnya. Ini bilahnya. Yusuf yang mempunyai track record perjalanan hidup yang luar biasa. Seorang salik. Itu kalau bahasa berkaitan dengan kitab yang saya katakan ini seorang salik. Orang yang sedang berjalan menuju Allah. Yang telah meniti tangga-tangganya. Madarij salikin. Tangga-tangga yang telah dilalui seorang salik. Daripada kanak-kanak hingga dia jadi orang besar. Hingga mati. Cemerlang. Tapi Yusuf tak pernah merasa dirinya hebat. Kejayaannya melalui segala ujian. Sabar terhadap ujian. Kejayaannya mensyukuri nikmat. Bukan kerana dia hebat. Tapi semata karena pertolongan Allah. Billah namanya. Apa Yusuf kata? Qala berkata Yusuf. Rabbi, wahai Tuhanku. As-sijnu ahabbu ilayya. Penjara lebih aku sukai. Sijnun penjara. Wahai Tuhanku, penjara lebih aku suka. Mi ilayya. Mimma yada'unani ilaih. Daripada seruan mereka kepada aku akannya. Daripada aku menuruti kehendak mereka. Memenuhi permintaan mereka. Kan Yusuf di luar diajak buat sirong oleh pembesar Mesir. Kan? Ya Allah, daripada aku memenuhi kehendak Tuanku, walaupun aku hanya seorang hamba, aku lebih suka masuk penjara, ya Allah. Rupanya diam-diam Yusuf memohon pada Allah, lebih baik masuk penjara daripada di luar, menjadi sumber fitnah. Sementara isteri pembesar Mesir, memang cita-cita dia gagal mendapatkan apa yang diinginkan, dia akan masukkan Yusuf dalam penjara. Yusuf dengan hati yang Masya Allah, merintih pada Allah, ya Allah, masuk penjara lebih aku sukai daripada memenuhi ajakan mereka. Dan Yusuf berjaya mengelakkan itu. Yusuf berjaya mengelakkan daripada fitnah, berjaya memberikan maksiat, berjaya. Semualah ujian-ujian itu berjadi dilalunya dengan cemerlang. Kejayaan itu, apa Yusuf kata? Wa illa tasrif anni kaidahunna. Wow dan in jika. La tidak. Itu aslinya in dan la. Lalu innya masuk pada la jadi illa. Bukan illa maknanya kecuali. Itu in dan la. Bukan illa yang makna kecuali. Dan jika tidak, tasrif, engkau palingkan ya Allah anni daripada aku, kaidahunna tipu daya mereka. Tengok. Ya Allah, kalaulah engkau tak bantu aku, memalingkan tipu daya mereka daripada aku, kalau engkau tak menghalang aku daripada memenuhi permintaan mereka, asbu ilaihin, pasti ya Allah, aku akan condong kepada mereka, pasti aku akan terjerumus dalam maksiat yang keji itu. Wa aku minal jahilin, dan pasti aku menjadi hambamu yang paling bodoh. Tengok, Yusuf kata, ya Allah, kalaulah bukan karena engkau yang menyelamatkan aku, kalaulah bukan karena engkau yang memalingkan aku daripada tipu daya mereka, pasti aku pun terjerumus dalam lembah maksiat tersebut. Dan bila terjerumus dalam lembah maksiat, aku menjadi hambamu yang bodoh. Tengok, Yusuf yang punya track record dalam seorang salik, berjalan menuju Allah, cemerlang, dia tak mendakwa, tak merasa dirinya hebat. Wah, orang salik kan orang yang hebat, orang yang berjaya dalam salik kan hebat. Tapi dia tak merasa hebat. Kehebatannya kerana Allah tolong. Dia mampu bersabar ketika dicampakkan dalam perigi oleh abang-abangnya kerana Allah tolong. Tolong bagi kesabaran itu. Dia terselamat daripada memenuhi permintaan ajakan majikannya, tuan besarnya, semata-mata kerana Allah tolong.
Nah, amal ibadah Yusuf dengan meninggalkan maksiat, amal ibadah Yusuf dengan bersabar, kemampuannya melakukan ini, Yusuf yakin itu sebab billah. Nah, bila ini difahami betul, bila seperti ini, saya katakan tadi, hilanglah ujub. Jadi untuk hilangkan ujub, fahami billah. Untuk hilangkan riya, fahami lillah. Karena bila amalan itu sebanyak manapun yang kita buat, secantik manapun, bila ada riya atau ujub, sia-sia. Iyyaka na'bud, iyyaka nasta'in. Iaitu iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in yang sudah kita jelaskan tempoh hari. Kemampuan kita beribadah tak lepas daripada pertolongan Allah. Iaitu yakinlah Allah tengah tolong kita, Allah telah tolong kita, Allah sedang tolong kita. Bila kita berjaya melakukan satu-satu suruhan. Itu namanya billah. Dan yang terakhir, ini yang agak panjang, syarat iyyaka na'bud, syarat iyyaka nasta'in, didahulukannya iyyaka atas na'budu, bukan na'buduka, tapi iyyaka na'bud, akan dikau saja ya Allah, aku kami sembah. Al-hasru wal ikhtisas. Syarat yang ketiga, yakni mesti ada ma'allah. Ma'allah. Ma'allah itu maknanya bersama Allah. Wah, ini susah nih bersama Allah. Apa makna bersama Allah nih agaknya ya? Ada makna bersama Allah. Begini jemaah sekalian ya. Ini sebetulnya ada nanti bagian yang selepasnya itu ada sebenarnya. Tapi karena mungkin kita tidak sempat menyampaikannya, jadi saya ambil sedikit sajalah. Karena ya mungkin kita kalau tengok jadual kita hanya lagi sekali, ya. Mungkin lagi sekali kita kuliah ini. Sedangkan iyyaka na'budu ini sangat panjang sekali. Khasnya yang ma'allah ini kaitan ibadah seseorang ini. Orang beribadah ini kadang-kadang apa yang dipilih oleh seseorang. Orang memilih ibadah ini pasti sesuai dengan apa yang dia yakini paling baik. Ada orang yang fikir ibadah yang paling baik yakni mungkinlah ibadah bagi aku yang paling baik yang paling susah. Kalau kita susah melakukannya itulah mana yang paling baik. Karenanya besar. Sila mungkin akhirnya dia cari ibadah yang paling susah-susah. Mungkin. Betul atau tidak itu penjelasannya ada cerita lain lah. Sehingga orang mungkin nak pergi haji, ada kapal terbang, dia tak nak. Nak naik basikal aja. Sebab dia fikir, lagi susah, lagi banyak pahala. Mungkin. Mungkin. Lagi umpamanya, ibadah yang paling baik, paling afdal, yang paling susah. Bayang di masjid, ada kapetnya sedap, ada aircon, ya sedap. Saya tak mau. Saya itu senang sangat. Saya nak cari surau yang buruk, yang tikau pun tak ada, kipas pun tak ada. Sebab makin susah, makin banyak. Mungkin. Ada orang memilih itu. Ada orang mungkin fikir, ibadah yang paling baik, yakni ibadah yang memberi manfaat pada orang lain. Yang memberi manfaat pada orang lain. Boleh jadi, kalaulah saya solat, kebaikannya hanya untuk diri saya. Sahaja. Tapi kalau saya tolong orang, kebaikannya untuk diri dan orang lain. Jadi mana yang paling banyak manfaatnya? Ada orang berfikir begitu. Ibarat yang paling baik, yakni yang lebih banyak beri manfaat pada orang lain lah. Yang dia rasa. Boleh jadi, saya kata tadi ini sebagai ulasan ringkas, sebab ini panjang ceritanya, yang saya nak jelaskan yang ma'allahnya. Ya Allah. Ada juga orang yang berfikir ibadah yang paling baik itu begini. Ibnul Qayyim membagi ahli ibadah ini ada dua. Saya ulangi. Ibnul Qayyim membagi ahli ibadah itu ada dua. Satu namanya ahlul ibadah.
ahlut ta'abbud al-mutlaq, ahlut ta'abbudil mutlaq, ahli ibadah yang sifatnya mutlak. Dia kuat ibadah dan sifatnya mutlak. Tanpa ada kaitan, tanpa ada kait, tanpa ada syarat. Yang kedua, ahlut ta'abbudil muqayyad. Itu dalam kitab beliau ya. Ahlut ta'abbudil muqayyad, ahli ibadah tapi berkait, ada kaitan, bersyarat. Jadi tidak bersifat mutlak. Ahli ta'abbud muqayyad itu seperti yang saya kata tadi, apa yang dirasa menyeronokkan baginya. Saya rasa dalam keadaan ini saya lebih seronok baca Al-Quran. Jadi mana yang menyeronokkan dirinya? Saya lebih seronok kalau ini segini. Saya lebih seronok ini. Itu banyak ahli ibadah muqayyad. Jadi masih ada kepentingan untuk dirinya sendiri walaupun sedikit. Ada orang yang ibadah seronok dengan baca Quran aja. Tapi kalau bab tolong orang, alah, leceh lah. Ada orang yang seronok ibadah tu tolong orang aja. Tapi kalau bab haji, bab puasa, bab solat, cincin. Ada orang macam tu. Ada orang ibadah tu seronok ibadah kalau cari ilmu. Semua kelas pergi. Pagi, petang, malam. 1 minggu ada 21 kelas. Bayangkan 1 minggu 21 kelas pergi. Pagi, petang, malam. Mungkin backnya pun 20. Ada seronok. Macam seronok. Tapi untuk ibadah yang lain tak seronok. Sebab dia fikir yang paling baik ibadah itu belajar, cari ilmu. Ada mungkin. Itu dipanggil ahlu ta'abbud muqayyad. Jadi kaitannya apa kepada dirinya? Tidak salah, tetapi masih ada dalam ibadah itu masih ada kepentingan diri. Keseronokan tadi, kepuasan tadi. Ada kepuasan tadi. Saya tak seronok lah. Saya kalau baca perlahan-lahan macam tu dengan memanjang, tak seronok. Saya seronok kalau baca Al-Quran tu lagu, wah itu saya best. Saya walaupun 2 jam tak bosan. Ada yang itu yang ahlul ibadah muqayyad. Macam tadi. Saya ibadah kalau rasa susah pahalanya lebih. Kalau senang kurang. Itu masih termasuk ahlul ta'abbud muqayyad. Kata Ibnu Qayyim, iyyaka na'bud yang paling tinggi, yang haqiqah, yakni ahlut ta'abbud al-mutlaq. Mutlak itu maknanya ibadahnya tidak berkaitan, tidak ditentukan oleh keadaan tertentu, oleh keadaan tertentu yang memuaskan hatinya sahaja. Contoh, ketika ia sedang membaca Al-Quran, katakanlah, tiba-tiba ada tetamu yang datang. Maka ia tinggalkan ibadah Qurannya, menyambut tetamunya. Karena menyambut tamu mereka, tetamu tamu itu lebih utama daripada baca Quran yang dia sedang baca. Bukan baca Quran tidak boleh. Ya, boleh. Malam hari, ya mas kalian, malam hari, ketika dah tak buat apa-apa dan sebagainya, malam hari pukul 3 pagi, maka ibadah yang paling baik bagi dia, yang dia tahu, oh malam ini dia qiyamul lail yang paling. Ya, qiyamul lail yang paling. Bukan membaca buku yang berkaitan dengan apa umpamanya. Oh, belajar buku berkaitan dengan pendapat ini. Apa hukum, sekarang yang baru ni, viral, akad nikah online. Baca buku itu. Tebal bukunya. Baca ini, oh ini boleh, ini tak boleh. Bukan baca itu tak boleh. Tapi dia tahu. Yang paling utama saat ini yang Allah lebih suka, qiyamul lail. Ibadah yang paling disukai, yang paling diutamakan bagi orang yang sedang punya kekayaan adalah sedekah. Ingat ya mas sekalian. Bila kita punya kekayaan, ibadah yang paling sesuai adalah dermawan. Ya.
Bukan baca Quran tak boleh. Bukan belajar tak boleh. Allah bagi kita kekayaan tadi supaya kita beribadah yang paling utama. Dalam keadaan jihad, katalah kita orang mukmin berperang dengan orang kafir, ibadah yang paling utama yakni bergabung dengan orang mukmin, berjihad. Berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Begitu. Dalam keadaan apa umpamanya? Corona. Dalam keadaan corona seperti ini, yang mudah merebak. Ya, karena virus corona yang tak tahu sebesarnya, cerita saiznya pun hanya 0.01 mikron. Kecil sekali. Saiz corona itu hanya 0.01 mikron. Tak nampak, kecil sangat. Maka ibadah yang paling afdal, dia tahu, oh pada seperti ini bukan kumpul ramai-ramai meraihkan majlis perkahwinan, walaupun majlis perkahwinan itu perintah agama. Aulim walau bisyatin. Ini bukan sesuai untuk kita mengadakan tablik akbar, bukan. Mencegah, menolong orang, itu ibadah yang paling ada di situ. Jadi orang yang ahlut ta'abbud al-mutlaq ini, kata Ibnu Qayyim, dia berada di mana-mana. Dia berada di mana-mana. Maksudnya apa? Dia disesuaikan dengan masanya. Ketika ia berada di Arafah, maka ibadah yang dilakukan di sana, oh dia yakni berbanyak tadarruk kepada Allah. Bila malam hari, dia banyak qiyam. Ketika ia punya kelebihan, dia banyak sedekah. Ketika ada tetamu datang, ditinggalkan baca Qur'annya, menyambut tetamunya. Ketika tengok orang susah, giat ia menolong orang susah. Ketika ada majlis ilmu, dia ada di situ. Jadi kita nampak orang ahlu ta'abud ini berada di mana-mana. Tengok ada kumpulan orang mengaji, ada di situ. Tengok ada orang sedang menolong orang, ada di situ. Tengok ada orang. Nah, orang yang seperti ini ibadahnya, namanya ibadah ma'allah. Ia sentiasa berdamping dengan Allah di mana sahaja, dalam keadaan apa saja. Dan itu luar biasa. Okey, ketika kita sedang umrah dan berada di Raudhah atau berada di Masjidil Haram, kita solat, kita sedekah pada orang susah, lillah, ikhlas. Kita pun bersyukur kerana mampu solat, billah. Kita pun sentiasa solat. Ada peluang mengaji, kita mengaji. Ada peluang kuliah, kita mendengar kuliah. Ada peluang sedekah, kita bersedekah. Ada peluang menolong orang angkat beg ke bas, kita angkat beg. Ma'allah. Itu masa di Makkah. Tiga-tiga ada tu. Lillah ada, billah ada, ma'allah ada. Tapi belum tentu lillah, billah, ma'allah ini kita bawa ketika kita meneruskan penerbangan daripada Jeddah. Teruslah pergi ke mana umpamanya? Ke Monaco, karena package dia yakni umrah dan ziarah. Lepas umrah terbang ke Monaco. Belum tentu di Monaco nanti masih lillah, masih billah, masih ma'allah. Nah, itulah beratnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Seorang ma'allah ni, ibadah ma'allah ni dalam keadaan apapun, ia sentiasa berdamping dengan Allah. Sentiasa mendekat dengan Allah. Kalaulah ibadah yang dia yakini boleh mendekatkan dirinya pada Allah pada masa itu, yakni menolong orang karena ada peluang untuk tolong, dia tolong. Bukan malah memberi kuliah. Kalaulah ibadah amalan yang boleh mendekatkan dirinya pada Allah masa itu, yakni meringankan beban orang yang sakit, dia akan rawat orang sakit, meringankan bebanannya saat itu.
bukan malah pergi ke duri umpamanya. Jadi dia tahu saat sekarang ini keadaan saya seperti ini, apa agak-agak ibadah, amalan yang bila aku lakukan, aku lebih cepat jumpa Allah. Suluk kita, perjalanan kita sebagai seorang salik dalam meniti madarij, tangga-tangga ini. Apa yang lebih, oh cara ini, oh cara ini, oh cara ini. Sehingga ibadahnya bermacam-macam. Ibadah bermacam-macam. Ya lihat saja Abu Bakar. Di medan perang Abu Bakar ada. Malam hari semua orang qiyam Abu Bakar ada. Di tempat orang miskin Abu Bakar ada. Di mana-mana nampak. Itu ahlut ta'abbudil mutlak. Itulah orang yang makomnya sudah, makom iyyaka na'budunya sudah makom ibadah ma'allah. Itu penjelasannya panjang ya, kata dalam kitab. Saya kutip yang sedikit sahaja. Inilah iyyaka na'bud. Inilah iyyaka nasta'in. Rahasia kenapa iyyaka didahulukan, bukan na'buduka tapi akan dikau. Maf'ul bihnya, objeknya didahulukan. Sepatutnya kami menyembah engkau, tapi kenapa Allah suruh kita kata engkaulah yang kami sembah? Didahulukan iyyaka atas na'budu, didahulukan iyyaka atas nasta'in. Ada nih rahasia dia. Supaya dalam ibadah ini mesti ada ikhlas. Bagi membebaskan kita daripada amal tertolak. Bagaimana caranya? Ibadah mesti lillah. Dengan lillah bebas daripada riya. Tapi tak cukup dengan itu. Mesti bebas daripada ujub. Macam mana caranya? Billah. Billah. Ibadah juga mesti dalam keadaan tertentu apa yang patut kita lakukan. Jadi bukan hanya satu berada di mana-mana. Kita faham dalam suasana seperti ini, dalam keadaan seperti ini, di tempat seperti ini, ibadah yang paling afdal untuk membolehkan laju suluk kita jumpa Allah adalah ini. Ya mungkin masih di Makkah, kita hendaklah lebih banyak membuka mata. Ibadah yang paling baik masa di Makkah, buka mata lebar-lebar. Banyak Al-Quran itu. Mata sentiasa buka. Tengok Al-Quran, tengok Kaabah, tengok, wah Masya Allah. Tengok Zam-Zam, temenung sejarahnya. Itu ibadah di situ, suasana di situ. Tapi ketika ia berada di Monaco, ya mungkin ibadah yang paling afdal malah menutup, banyak menutup mata. Banyak menutup mata. Bukan malah buka mata. Kan itulah. Jadi bila buka mata, bila tutup mata. Bila cakap, bila diam. Bila kita sudah faham itu dan tepat masanya, keadaannya, maknanya kita dalam semua keadaan, ma'allah, ma'allah, ma'allah. Subhanallah. Kalaulah itu yang kita capai, itulah kejayaan yang sebenar. Ya, mudah-mudahan kita dapat beramal. Khasnya saya menyampaikan, karena sebagaimana yang saya sampaikan pada dulu, terus terang saya mengaku, dari sekian banyak, ya belum banyak lah, ya sekian beberapa, ya saya tak berani kata banyak. Dari sekian beberapa buku yang saya telah pelajari daripada dahulu, Madarij Salikin akhir-akhir inilah termasuk buku favorit saya. Yang paling saya sukai, yang sering saya tidak mudah memahaminya, tapi saya suka. Karena betul-betul lah. Sehingga kadang terlintas dalam hati ini. Kalaulah Islam yang Allah maukan itu seperti ini. Kalaulah iyyaka na'bud wa iyyaka nasta'in yang Allah kehendaki daripada kita itu seperti penjelasan Ibnu Qayyim. Seperti ini. Hai, nampaknya kita masih jauh. Nampaknya kita masih jauh. Tiba-tiba kita melihat taksir kita. Taksir itu kecuaian, kekurangan diri. Masih terlalu jauh.
Dan memang kita mesti belajar untuk melihat kekurangan diri. Sebab dengan belajar melihat kekurangan diri, insya Allah kita akan menjadi baik. Jadi baik. Luar biasa memang kita sangat bertuah. Dan tentulah ini amal yang tidak kecil. Daripada seorang ulama tersohor, Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, mewariskan warisan kitab yang luar biasa. Banyak kitab tu bila semuanya hebat-hebat belaka. Karena kita yang saya belajar ini, jadi saya jelaskanlah beberapa kelebihannya. Walaupun saat ini memang tidak mudah mempelajarinya, sebab bahasanya semua bahasa hati. Ya. Membaca bahasa hati, dengan bahasa hukum ni lain. Kalau membaca kitab yang bahasa hukum, itu relatif lebih mudah. Tapi kalau bahasanya bahasa hati, semua kaitannya dengan hati. Ya, karena dibaca 2-3 kali baru apa nih maksudnya. Susah ya. Susah. Jadi, nampaknya itu sajalah yang sebab saya sampaikan. Mudah-mudahan memberi manfaat pada saya menyampaikan. Alhamdulillah kalau jika manfaatnya dapat dikongsi bersama, insya Allah kita akan jumpa pada lain kesempatan dan tengok jadual, insya Allah lagi sekali kita jumpa. Jadi lagi sekali ya. Ustaz, maaf, hari ini sebenarnya siri terakhir. Oh, hari terakhir. Okey. Iya, betul. Ya, okey. Okey. Kita ada Karena satu soalan juga di ruang chat. Kita ada satu soalan. Okey. Oh, hari terakhir. Sorry. Tak perasan saya. Kalau begitu selebihnya jamaah belajar sendiri. Yang selebihnya cari sendiri, cari kelas sendiri, belajar sendiri. Okey, di sini Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana prinsip yang kita belajar hari ini dapat diberikan ketika amalan soleh diperlukan oleh hamba-hamba Allah yang lain untuk memadaratkan kita. Apa maksudnya ni? Bagaimana prinsip yang kita belajar hari ini dapat dipraktikkan ketika amalan soleh digunakan oleh hamba Allah yang lain untuk memadaratkan kita. Agak-agak maksudnya apa nih ya? Kepada si penanya boleh. Bila amalan soleh dipergunakan oleh hamba Allah yang lain untuk memadaratkan kita. Apa contohnya ya? Maaf saya kurang dapat memahami ya. Ini mungkin yang bertanya boleh terus tanya melalui ini audio barangkali. Apa yang dimaksud amal soleh digunakan untuk memadaratkan kita? Halo? Ada yang saya kurang memahami pertanyaannya. Amal soleh dipergunakan oleh hamba Allah yang lain untuk memadaratkan. Maknanya menghina ke macam mana tu? Atau macam mana tu? Atau maksudnya kita buat amal soleh Mungkin Ustaz buat amal soleh tapi memudaratkan kita. Apa contohnya? Amal soleh dipergunakan oleh hamba Allah yang lain untuk memadaratkan kita. Ya, sorry maksudnya macam mana ya? Mungkin dia riak kot. Kalau riak, riak tentu tidak boleh, itu dah sudah sangat jelas. Kalau riak pertanyaannya apa hukumnya orang beramal soleh dan riak, cukup gitu pertanyaan. Ini pertanyaan dia, amal soleh dipergunakan oleh hamba Allah yang lain untuk memadaratkan kita. Ustaz, adakah dia ni maksudkan para penunggang agama sebab orang yang guna amal soleh tapi sebenarnya niat dia untuk dapatkan yang lain. Jadi memudaratkan orang lain yang betul-betul nak faham agama itu betul-betul. Adakah amal soleh yang boleh memadaratkan orang agaknya? Untuk menipu, begitu maksudnya? Boleh jadi. Kalau macam itu Mana menipu? yang pasti. Faidah. Ya katalah begini. Ada orang nak menipu orang, katalah kan. Jadi supaya orang yang nak ditipu ni tak tahu bahawa orang ini orang yang jahat, ia berpenampilan baik, ia bercakap sopan, dia datang assalamualaikum, keluarkan dalil-dalil Al-Quran, umpamanya kan. Tapi niatnya katalah hendak menipu dia, katakanlah. Begitu agaknya.
Makanya gitu. Kalaulah begitu yang dimaksudkan si penanya, memanglah amalan itu sia-sia. Bagi si pengamal, pelaku memang sia-sia, itu confirm. Tapi bagaimana yang tertipu? Yang tertipu. Jika ia tahu tertipu, sama ada tertipu oleh orang jahat atau tertipu oleh orang soleh, ya senang sajalah. Kan doa orang yang teraniaya tidak ada halangan antara dia dengan Allah. Kan begitu. Mohon saja kepada Allah agar Allah Subhanahu wa taala lindungi dia, bela dia daripada tipu daya orang. Yang saya faham daripada pertanyaan ini begini, katalah orang nak menggunakan amal soleh, ia berpenampilan baik, dia keluarkan ayat Quran, ayat hadis Nabi, tapi tujuannya hendak menipu orang, melakukan orang. Kalau itu yang dimasukkan, si pelaku itu sia-sialah amalnya, itu udah confirm lah. Tapi kalau tanya tentang bagaimana yang kena tipu, ya kena tipu teraniaya, maknanya Allah bagi peluang padanya untuk mendapatkan peluang kemakbulan doa. Dan orang yang tertipu, maknanya dapat pembelaan Allah. Pembelaan Allah. Itu yang saya paham ya dari pertanyaan ini. Ya maaf kalau mungkin maksudnya lain. Ustaz, boleh saya tanya satu soalan lain? Sila. Katakanlah macam ni, katakan kita ni jenis susah nak infak. Lepas tu kita dah belajar, okey infak ni penting, bagus semuanya kan. Lepas tu kita kata okey, saya kata okey, saya nak paksa diri saya infak macam mana pun supaya dengan akhirnya saya akan berubah. Boleh ke Ustaz? Pertanyaannya mula-mula paksa biar lama-lama biar lama-lama ikhlas gitu. Ya. InsyaAllah tidak salah sebab minta maaf, mungkin iman orang seperti kita, kalau tunggu ikhlas, mungkin sampai bila-bila tak ikhlas. Jadi memang amalan itu tentang kebiasaan. Saya lebih suka apa kata Ibnu Khaldun dalam kitab Muqaddimah, al-insanu madaniyun bit-tab'i. Manusia ini sebenarnya boleh ditamadunkan, boleh dibudayakan, boleh dibiasakan dengan kebiasaan. Memang benda yang akhirnya jadi kebiasaan, itu bermula dengan yang tak biasa. Mula-mula yang berat. Tapi lama-lama akan jadi senang. Bila jadi senang, ada satu pendapat, amalan yang kita lakukan semasa berat pun akan diterima oleh Allah. Jika semasa kita melakukan amalan yang masih berat terpaksa tadi, kita masih dalam niat, dalam proses menuju keikhlasan. Sebab kalau menunggu ikhlas dulu, tanah, belum ikhlas, tunggulah nanti ikhlas. Ikhlas ini bukan datang dengan tiba-tiba ya. Dengan tiba-tiba. InsyaAllah tidak salah. InsyaAllah tidak salah. Sebab Ustaz, sorry. Sila. Okay. Tadi Faidah tu dia tak dapat nak tanya audio because audio ada problem. So dia clarify katanya sekiranya kita yang beramal soleh, orang ambil kesempatan di atas kebaikan kita. Itu yang dimaksudkan. Yang memudaratkan tadi tu. Orang buat amal soleh, lalu kita ambil. Tak, maksudnya jika kita membuat amalan soleh, orang kita maksudnya everything pun kita according to apa yang Allah suruh, tapi disebabkan kebaikan kita tersebut, orang mengambil kesempatan ke atas kita. So memudaratkan lah. Mengambil kesempatan contohnya? Contoh tak diberi. Cari nama. Ya. Nak cari nama untuk dia. Kalau cari nama, kalau dia cari kita yang susah, dia dapat nama kita. Sebenarnya sebab kesian dia punya audio problem, so saya tengah text dia. Maaf Ustaz. Ustaz, saya ingat mungkin maksud dia macam ni. Kita ni banyak bersedekah, kan kita tolong orang. Tapi orang tu ambil kesempatan atas kebaikan kita, dermawan kita ni contohnya. Jadi kita ni rasa jadi dah berat lah bagi kita sekarang ni jadi apa? Ambil peluang. Ambil peluang macam tu. Mentang-mentang kita baik hati lalu dia terus gitu. Dia ambil kesempatan ke atas kebaikan kita tu. Jadi mudarat pula bagi kita. Begini,
selagi kita niat sedekah itu ikhlas lillahi ta'ala, amalan kita tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang itu memanfaatkan kita atau tidak, itu urusan dia. Tetapi jika buat baik kita pada orang itu, karena pertolongan kita pada orang itu disalahgunakan, dan kita tahu dia telah menyalahgunakan pertolongan kita, kita boleh menghentikannya. Gitu. Tapi selagi kita tidak tahu bahwa pertolongan kita kepadanya itu kata disalahgunakannya. Sedekah kita padanya karena dia susah, kita terus tolonglah. Rupa-rupanya sedekah kita itu disalahgunakan olehnya untuk benda yang tak elok. Selagi kita tidak mengetahuinya dan kita teruskan juga, maka kita tidak salah dan kita tak dapat pahala. Tetapi jika kita tahu rupa-rupanya pertolongan kita itu, kebaikan kita itu rupanya disalahkan, dia ambil peluang, terus minta pertolongan kita, dia gunakan untuk benda yang tak elok. Bila kita dah tahu, ya hentikan saja. Hentikan saja perbuatan baik kita pada orang itu sambil kita doakan agar ia menjadi yang lebih baik. Begitu. Kalau itu yang dimaksudkan oleh penanya lah. Sebab itulah saya lebih suka sebetulnya, bukan tidak boleh ya, boleh chat, tapi saya lebih suka tanya terus. Sebab salah satu daripada tujuan Zoom ini saya lebih suka itu. Terus dialog. Sebab kalau FB kan tidak boleh bercakap langsung kan. Jadi saya lebih suka. Itu saya lebih suka. Jadi jelas. Jadi satu pertanyaan tu boleh beri peluang banyak yang bertanya. Sebab saya terus boleh menangkap dan memahami pertanyaan tersebut dengan mudah. Gitu. Walau bagaimanapun, itu yang sempat saya sampaikan. Ya, minta maaf kalau mungkin bukan itu yang dimaksudkan. Yang benar pada Allah jua, yang silap kelemahan diri sendiri. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa melindungi kita dan kita diberikan kesempatan untuk dapat menyempurnakan ibadah Ramadan ini hingga penghujungnya. Mari kita dengan bacaan Al-Fatihah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak.